untuk mendukung salah sidroe kandidat presiden nyang siap pakta integritas ngon ulama, artinya siap geuremot lé ulama, siap geukawal lé ulama. 212 droe ulama nyang kawal, yaitu anggota MPUII, Majlis Permusyawaratan Umat Islam Indonesia, 212 droe ulama perwakilan seluruh Indonesia, mak dan ayah. Nyan hasil ijtima ulama, yaitu terbentuk MPUI, anggotanya 212 droe. Nyoe kheueh nyang kawal calon presiden dan presiden nyang terpilih, bila terpilih, nyang geudukung lé ulama. Nyoe kheueh paléng ya. Karena meunyoe DPR ka pro syariat, presiden harus menjalankan syariat, legislatif telah memproduk hukum, eksekutif menjalankan hukum. Soe peugah Indonesia hana keu nanggroe syariat? Soe peugah Indonesia hana keu NKRI bersyariat? Nyoe kheueh nyang paléng ya that musoh Allah, mak dan ayah. Maka dituduhlah ulama-ulama fasik ka geujak demokrasi. Nyo bukon? Ulama-ulama syirik ka geujak demokrasi. Nyo bukon? Ulama-ulama peugah munafik karena geudukung demokrasi. Nyo bukon? Nyo bukon? Kan nyan nyang ikheun. Karena mak dan ayah, cara untuk peureuloh ulama, cara ureuëng bék geupatéh lé ulama, ipeugah demokrasi nyan memang kon atra Islam, ka geujak-geujak mé lé ulama, maka dikira ulama nyang munafik. Ikira FPI munafik karena jak dukung kandidat, jak dukung demokrasi. Padahal mak dan ayah, demokrasi itu bukan ajaran Islam. Betul, kon ajaran Islam. Demokrasi kon syariat Islam. Demokrasi kon sistem Islam. Demokrasi sistem kafé. Nyang dipeugét lé kafé untuk peuhanco Islam. Tetapi tacok oleh geutanyoe, dikala hana cara laén, dikala hana seunjata laén, dang-dang na seunjata droe, cok seunjata kafé untuk poh kafé. Jeuet puhan? Jeuet puhan? Cok seunjata kafé ngon tapoh kafé, jeuet puhan? Ha? Mi. Seunjata kafé AK-47, atra kafé peugét. Geutanyoe hana lom na AK-47, nyang na geutanyoe peudeueng. Ka keuh geutanyoe hana kupeue seunjata kah, cok keudroe keuh. Hanjeuet trok atra kafé. Geutanyoe ngon peudeueng, tadong prang deungon peudeueng. Ya jeuet meunan. Nyan kheun bunoh diri. Bunoh diri keuh. Cok aju seunjata kafé untuk prang kafé. Medsos, nyan atra kafé peugét. Cok medsos nyan ngon prang kafé. Facebook atra kafé peugét. Cok Facebook nyan ngon peuhanco kafé, adik-adik lôn dara. Cok Facebook ngon peuhanco kafé, jeuet puhan? Cok WA ngon seurang musoh, jeuet puhan? Twitter dan sebagainya ngon seurang musoh, jeuet puhan? Jadikan senjatamu, jadikan medsos itu sebagai senjata untuk menghancurkan musuh Allah. Soe peugah nyan? Meunan cit mak dan ayah, demokrasi nyan seunjata nyang ipeugét lé kafé untuk peuhanco Islam, tagunakan oleh geutanyoe. Makanya pilih presiden, pilih DPR untuk peuhanco musoh Allah. Karena uroe nyoe hana cara laén, buka keuban cara na peugét. Ma la yadruk kulluh, la yatruk kulluh. Kalau kamu tidak dapat sekalian, maka jangan kalian tinggalkan sekalian. Meunyoe hana meurumpok mandum, bék tinggai mandum. Buka, umpamanya beudôh geutanyoe hana teutueng demokrasi, taangkat seunjata. Ha? Nyang 32 thon ka prang di Aceh. Angkat seunjata. Dumna na hasil. Dumna maté ureuëng. Nyoe bukon. Dumna maté ureuëng, dumna hasil. Cocok? Ha, cocok. Mi dan ayah. Maka ulama uroe nyoe geugunakan agar, bukon lam DPR na ureuëng-ureuëng nyang gét. Na cit presiden ureuëng nyang siap ikot ulama. Mi dan ayah. Geugunakan karena pakon ureuëng syik bandum. Karena óh geukalon nanggroe uroe nyoe, meunyoe ulama hana geuberdemokrasi, ulama geutinggalkan demokrasi, ulama geulupakan, geupiôh, hana geupeureulée, soe nyang peureulée, soe nyang teupiléh, teupiléh keu presiden, soe nyang teupiléh, teupiléh keu DPR. Jeuet meunan. Mi, meusé droen meunan keuh. Alah, droen hayu kupike, kujak u blang keudroe, koh bata keudroe, soe jeuet, jeuet presiden keudéh. Ada hai dia kan buet koh-koh bata mantong. Ya, laén nyoe buet dah presiden, tijai ka presiden, droe buet koh-koh bata, dah koh bata, nyang peuleueh bata, tak peuleueh bata, nyang jak u blang, tak jak u blang, jak u deh, tak jak u deh. Nyan bukon mi. Tetapi mak dan ayah, meunyoe seandainya calon presiden dua droe, ha, dua droe, man dua droe patut layak. Walaupun tapeugah hana göt that. Pane göt that manusia inoe. Ha? Dua droe calon presiden, bandua droe taat keu Allah. Bandua droe hana kriminalisasi ulama. Bandua droe kon pasék. Bandua droe adil. Nyan lé geutanyoe jeuet tajak, jeuet hana, ulama hana payah peurunoe droe, geuseumeubeuet keudroe keupeue ban sibuk mantong. Toh meunang, meunang. Ha? Meunyoe bandua droe göt. Contoh lôn dua peugah meunoe mak. Meuseu meunoe. Calon geuchik i gampông nyoe dua droe. Calon geuchik dua droe. Sidroe ureuëng saleh göt. Nyang keudua meunan cit. Mandua saleh lah, mandua göt, mandua jeuet soe teupiléh bandua göt. Nyan geutanyoe jeuet tajak, jeuet hana, jeuet tadukung, jeuet hana, ya namun soe nyang dukung, soe nyang meunang, saban. Ya, hana masalah. Tapi, meunyoe dua droe calon geuchik, sidroe agen sabe, ya. Agen sabe. Sidroe kon agen sabe, ya. Walaupun hana göt that, tapi sidroe agen sabe beutôi. Kira-kira meunyoe jeuet keu geuchik agen sabe, bah. Meulasah-meulasah ibu bloe. Han beudeh rumoh agen sabe? Agen sabe hana jipike panyang that mak. Keu aneuk miet neukalon bagi sabe. Akhé bu aneuk miet dua abéh jeuet keu pancuri, pancuri leumo, pancuri kaméng, pancuri manok tu. Pancuri-pancuri, jalan-jalan meuseujid ka dah. Neukalon lawét nyoe, barokah hantom taeu jalan meuseujid meuikat bak tameng meuseujid ngon ranté. Inoe rata meuseujid tajak, jalan meuseujid ikat bak meuseujid, nyan bukon? Karena mak dayah pancuri lawét nyoe dum, agen sabe, awak peukeunong sabe nyan, hana turi teubiet kaui. Hana turi datang meuseujid, datang meuseujid ju. Ureuëng syik mandum. Sidroe calon geuchik agen sabe. Sidroe calon geuchik kon agen sabe. Kira-kira ahli droeneuh banmandum na wajéb peutalu agen sabe? Na wajéb peutalu? Wajéb. Kiban cara peutalu? Ngon cara bak piléh ureuëng nyang kon agen sabe. Sabe. Muphom? Muphom. Piléh nyang kon agen sabe supaya talu agen sabe. Kon alah ilôn hana kudukung agen sabe nyan. Laén hana dukung, nyan talu nyang kon tu. Ayo, pulo agen sabe iboh péng. Agen sabe iboh péng, bagi-bagi péng ini. Saboh suara sijuta. Maksud. Jipuyoe teuma péng sabe ya. Na tujuan. Hadirin hadirat mak dan ayah. Jadi untuk peutalu agen sabe wajéb. Walaupun demokrasi. Walaupun nyoe mantong demokrasi, mantong sistem kafé. Tetapi apa boleh buat? Mi dan ayah, lagée geutanyoe jak u laôt. Troh bak teungoh laôt deuh, hana makanan, nyang na sibui. Jeuet pajoh sibui? Jeuet. Walau sibui meunyoe untuk peulara nyawöng, payah pajoh. Walau sibui. Meunan cit mak dan ayah. Apabila dua droe calon geuchik, sidroe agen sabe, sidroe kon agen sabe, nyan lé nyoe wajéb peutalu nyang kon agen sabe. Wajéb peutalu agen sabe. Dan oleh teungku-teungku seumeubeuet lam gampông, wajéb peugah bak masyarakat, "Hai masyarakat, nyan lumboi sa nyan agen sabe," peugah. Na muphom? Peugah. Na kira kampanye kan? Meuseu lé teungku imum, lé geuchik, lé teungku imum, teungku seumeubeuet lam gampông, sira geuseumeubeuet geupeugah. Sira geukhutbah geupeugah, nyan bék sagai-sagai neupiléh agen sabe. Na kira kampanye? Kon kampanye, dak? Wah, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Beuna gata ureuëng nyang menyeru kepada kebaikan. Wa ya'muruna bil ma'ruf, yue bak buet ma'ruf. Wa yanhauna 'anil munkar, cegah bak buet mungkar. Geuyue cegah bak buet mungkar. Jadi kiban cara cegah buet mungkar? Nyang keu tapiléh peumimpin, bék peumimpin nyang dukung mungkar. Dukung peumimpin nyang hana dukung mungkar. Dan tayue ureuëng piléh peumimpin nyang hana dukung mungkar. Itu adalah bahagian daripada yad'u ilal khairi, menyeru kepada kebaikan. Hadirin hadirat mak dan ayah. Jadi kembali kepada meunoe. Ya, maka ulama pakon jak dukung salah sidroe capres. Ya, pakon Habib Rizieq jak dukung capres. Pakon Habib Rizieq geujak peurintah untuk ijtima ulama, meudeh pakon han geuiem mantong, keupeue ulama jak lam politik. Keunan ureuëng kheun meunan. Keupeue ulama nyang politik, keupeue FPI nyang terjun keu politik, nyoe beuneuteupeu mak dan ayah, karena ureuëng nyan mengerti apa yang sedang terjadi hari ini di nanggroe geutanyoe. Mi, nyang na ikut-ikut di media, media cetak, media elektronik nyoe hana jujur lé, tapi media sosial. Neukalon mak dan ayah uroe nyoe. Di nanggroe geutanyoe seulama nyoe, ulama dikriminalisasi, ulama dipersekusi. Ulama dipersekusi, makna dipersekusi diusé, Bang. Ulama diusé. Ulama geujak dakwah, Kiai Teungku Zulkarnaini pernah diusé. Hanjeuet dakwah bak bandara mak dipreh ngon parang, bak aki bandara dipreh ngon seunjata tajam. Bak pesawat, bak ringan pesawat. Kemudian mak dayah, Habib Bahar, Habib Hanif, kemudian Kiai Sabri Lubis, kemudian kiai-kiai nyang laén le that nyang diusé mak dayah, termasuk Ustaz Abdul Samad pernah diusé di Bali. Nyang peureulée tatanyong, soal jika kita tanya orang, nyang usé-usé ulama nyan na droe peue hana? Dibiarkan peue hana? Tidak diproses, dibiarkan. Nyang usé ulama mak seulama nyoe dibiarkan karena dianggap ulama-ulama nyan ulama-ulama radikal. Artinya sah-sah saja masyarakat mengusir ulama. Nyang usé ulama dibiarkan, seandainya kafé teungoh tausé. Idrop doang. Mi, neujak u Lhokseumawe teungoh, neusé teuk Cina ngon parang. Kira-kira tamong peunjara mon? Tamong peunjara mon? Putéh dalam peunjara, pasti jeuet teroris. Meunyoe kafé tausé, jeuet teroris. Ulama diusé lé kafé, nyang usé nyan dibiarkan. Lôn tanyong bak droeneuh, adé peue hana? Adé peue hana? Jadi, peumimpin uroe nyoe adé peue hana? Nyoe bék lé taeu, bék lé taeu laén lé, bék lé taeu nyang laén. Bék lé taeu salah-salah laén, nyang salah. Ulama ka jeuet usé, seunjata tajam jeuet tamong bak bandara mak dan ayah. Ulama payah woe beurangkat han jeuet dakwah. Ka lagée masa jahiliyah. Nanggroe geutanyoe nyoe lagée masa jahiliyah. Karena pakon? Karena peumimpin jahili. Meunyoe nyang biarkan ulama diusé, peumimpin jahiliyah bukon? Peumimpin jahiliyah bukon? Contoh tiga, peumimpin jahiliyah bukon? Presiden diusé, bukon? Meunyoe presiden membiarkan ulama diusé, presiden jahiliyah bukon? Jahiliyah. Jahé mama, jahé ayah. Mi dan ayah. Masa ulama dibiarkan untuk dipersekusi mak dan ayah? Tapi seandainya kafé tausé teungoh, teungoh laju idrop mak ayah, iseutôt teuh. Uyueb brok iseutôt. Han patéh nyang usé. Han teumé woe. Nyoe bukon. Tapi ulama ka jeuet usé-usé nyoe mak dan hana sie nyang dikriminalisasi, teumasok Habib Rizieq payah hijrah. Kemudian mi dan ayah, masjid di Tolikara, di Tut, di Papua Tolikara. Nyang dot masjid diberi hadiah, diundang ke Istana Negara. Dan masjidnya tidak boleh didirikan lagi, han jeuet peudong lé bak sot, karena dianggap masjid itu berada dalam kalangan mayoritas Kristen. Han jeuet peudong lé masjid nyan bak sot, karena dianggap masjid nyan berada dalam kalangan mayoritas Kristen. Islam inan minoritas. Lôn tanyong bak droeneuh, i Lhokseumawe. Soe le kafé ngon ureuëng Islam? Soe le Kristen ngon ureuëng Islam? Sama dengan Kristen, ureuëng Islam mayori. Seandainya beudôh tanyoe tak ada gereja di Lhokseumawe. Ibi hadiah. Ibi hadiah. Tapak hadiah. Nyoe bukon. Penjara hadiah. Nyoe bukon. Masjid nyang dot masjid dihôi u Istana Negara. Ada apa dengan negeri kita? Putra mak dan ayah, putra ka nyoe ka. Neukalon mak dan ayah, kemudian PKI dibiarkan, antek-antek PKI dibiarkan, mi dan ayah, penghina ulama dibiarkan, yang hina agama dibiarkan, dihina Al-Quran dibiarkan, dihina pukul azan dibiarkan. Maka lôn tanyong bak droeneuh sigoe teuk ho pemuda mandum, presiden tanyoe adé peue hana? Adé peue hana? Meunyoe hana adé, zalim bukon? Zalim bukan? Zalim. Kemudian yang kedua, masalah dunia pih hana adé. Meunyoe masalah agama hana adé, peue adé masalah dunia, dunia pih tan. Masalah kesejahteraan dunia hana adé. Rakyat menderita, mak dan ayah. Pakon? Karena BBM naik, minyeuk ék, nyoe bukan? Di tanyoe takalon moto Honda bak SPBU antri. Di tanyoe payah bloe minyeuk bensin 10 ribèe. Nyoe bukan? Ipeugah hana ipiek pih payah bloe 10 ribèe. Nyang subsidi harus bloe mahai. Minyak subsidi ipeugah ibi. Panggai ibi. Berbulan-bulan, mak dan ayah, geutanyoe antri minyeuk hana, rakyat menderita. Ban ka meuhai minyeuk, peue meuhai, meuhai barang, meuhai dumpeue, meuhai macam-macam. Karena meuhai minyeuk, barang geutanyoe murah, barang gob meuhai. Karena pakon? Karena minyeuk meuhai. Ya, barang geutanyoe meuhai ongkoh mé keudeh bak gob, barang gob meuhai ongkoh mé bak geutanyoe. Meuhai barang gob, murah barang geutanyoe, mak dan ayah. Artinya, geutanyoe rakyat tulak tong tinggai tem. Ya, bukan? Ureueng pula capli meuhai ubat. Akhé buet modal sijuta, meurumpok péng 500 ribèe. Kon laba ukeue, u likot laba. Ureueng peureuha manok, meuhai umpeuen manok. Ureueng peureuha manok, hék cala-cala awak. Ayah, bu. Ureueng nyan hana si sakét, hana si maté. Ayah, yum manok murah. Ha? Meuhai umpeuen. Han cocok, akhé buet keu keurupoh payah teut. Ha. Mak dan ayah, rakyat menderita gara-gara BBM naik, nanggroe nyoe lagèe hana pemimpin. Dibiarkan rakyat menderita. Dinas pertanian na, dinas peternakan na, dinas nyoe, dinas jéh dum lé hôi mé péng lé jok keu ma lé jok keu yah dum. Ureueng syok madu. Rakyat seungsara. Ureueng uroe nyoe mak dayah kok susah gara-gara BBM diék. Pajak diék. Kemudian listrik naik, gas ék dan sebagainya. Lagèe hana pemimpin Indonesia nyoe mak dayah. Lagèe hana presiden di nanggroe nyoe. Rakyat menderita. Impor barang, barang impor, barang gob diimpor mak dan ayah, yaitu troh bak sira impor uroe nyoe. Padahai nanggroe nyoe leubeh luwah laôt ngon darat. Leubeh luwah laôt ngon darat. Lheueh laôt le masin mantong, kecuali Laôt Tawa. Nyoe bukan? Laôt di tanyoe mak mantong le masin, nyan pat tapeubuet pabrik sira, tapi sira impor, sira tabloe meuhai, kemudian gula impor, breuh impor, capli impor. Nyoe mi dan ayah. Maka oleh karena nyan ulama, para habaib sayang keu kalian umat mak dan ayah. Tamah lom uroe nyoe mak. Ongkoh peusawat dipeumahai. Ongkoh peusawat dipeumahai. Ureueng keuneuk jak u Jakarta payah jak u luwa nanggroe lé. Hana jeulaih lé nanggroe nyoe, lagèe hana peumimpin. Ongkoh peusawat meuhai. Sehingga nyoe barang nyang tabloe meuhai gara-gara meuhai ongkoh peusawat. Maka mungkin barang ibloe Jakarta imé Malaysia ilèe bri po Aceh. Tameuhai lom. Kecuali tajak pribadi, tapi meunyoe ureueng meukat, ka meuhai ongkoh kirém, meuhai ongkoh ibloe. Nyoe bunoe teupeu mak dan ayah. Program peumeuhai peusawat supaya bèk lé ureueng tanyoe jak bak peusawat. Bèk lé ureueng tanyoe ék bak bandara bak peusawat. Nah, supaya ipeutamong kafe Cina lôn keunoe nanggroe tanyoe mak. Ya, ban ka kosong bandara hana soe peutu ipeutamong Cina. Nyoe keuneuk pemilu peutamong Cina. Ha, supaya bandara kosong, tinggai tamong Cina, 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 tamong. Ya, nyoe keuh nyang peureulèe awaknyan mak dan ayah. Oleh karena nyan, nyang barang tiga teuk mak dan ayah, ka pemuda bandum kira-kira ulama, pantaskah ulama uroe nyoe geuterjun lam dunia politik? Pantaskah ulama uroe nyoe geujak dukung salah sidroe capres? Pantaskah ulama geujak ijtima untuk mendukung salah sidroe capres? Pantas dan wajar mak dan ayah untuk kemenangan umat, untuk kemenangan rakyat kecil, untuk kemenangan geutanyoe bandum mi dan ayah. Karena meunyoe terpilih presiden nyang zalim, nyoe nanggroe nyoe reuloh mi dan ayah. Meunyoe terpilih presiden nyang deungoe ulama, insya Allah mi dan ayah, nanggroe nyoe akan gèt karena pemimpin nyoe penting. Peumimpin nyoe peunteng mak dan ayah. Meunyoe geuchik gét, insya Allah gampông gét, nyoe bukon? Meunyoe bupati gét, kabupaten gét, nyoe bukon? Barokon mak di Banda Aceh. Ya, barokon kamoe watée ék pesawat di Bandara Sultan Iskandar Muda Banda Aceh, di kamoe agam mengganggu jaringan. Pakon mengganggu jaringan? Ureueng inong isok pramugari iplah rok troh bak pham. Troh bak kolor. Han tangieng han mangat. Oh, tangieng ka mangat. Man na ureueng agam lôn tanyong gampông nyoe nyang hana galak keu ureueng inong? Nah, ini jaroe. Ini jaroe, kadang kam gasi. Kecuali kam gasi. Seulama hana meugasi, adak idiot pih galak keu inong, nyoe bukon? Bèk pike ureueng idiot hana galak keu ureueng inong, galak keu si. Droe-droe. Ureueng idiot. Hai mi. Ya. Kamoe barokon watée meujak bak Bandara Sultan Iskandar Muda, nanggroe syariat, óh troh keunan meuganggu jaringan, óh han tangieng han mangat, óh tangieng lé reuah meunoe. Lian pramugari ka hana saban ngon pha tanyoe jak u laôt. Pha ureueng plah di Rom ka hana saban. Ya. Ya, ureueng tuha tangieng, keu ureueng tuha roh tangieng lé tiga goe. Watée ka meuhayak kapai, nyan hana tangieng lé. Baru teuingat, "Ya Allah, pakri, ya Allah." Baru, "La ilaha illallah," meunyoe ka hana paih udara, ada meuratéb, "Ya Allah, neupeuampôn, ya Allah, neupeuampôn." Ka gadôh, hana lé, ya, udara, kapah lé udara, ka tangieng lom. Ha? Mi dan ayah. Pakon? Karena pemimpin hana beres. Alhamdulillah, mi dan ayah. Óh lheueh terpilih Walid Husaini sebagai wakil bupati, golom bupati di Aceh Rayeuk, dan bekerja sama dengan bupati. Alhamdulillah, uroe nyoe. Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Terima kasih kepada Wandu dan ngasih khususnya kepada Laskar Pembela Islam yang ka troh walaupun telat bacut karena na kegiatan takziah, ya, harap dimaklumi, ya, kepada pun saudara-saudara kamoe. Jadi terima kasih sejati kepada Laskar FPI yang ka troh, dan insya Allah malam singoh na tabligh di Cot Usi.